Раҫҫей тӗп хулинчен ҫула тухнӑ Сӗте ҫул парӑр авточупу Чӑваш Ене ҫитсен вӗҫленчӗ. Сӗт тирпейлекенсен наци пӗрлӗхӗн пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ ҫак акцие отрасль умӗнче тӑракан ҫивӗч ыйтусене халӑх тимлетӗр тесе йӗркеленӗ. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен ҫак автомашинӑсем Мускавран ҫула тухса Шупашкара ҫитиччен Рязань, Улатимӗр, Чулхула, Пенза тӑрӑхсенче тата Мордва Республикинче пулса курнӑ. Пур ҫӗрте те ял хуҫалӑхӗпе сӗт индустрийӗнче тӑрӑшакансемпе ӑшпиллӗ тӗлпулусем иртнӗ. Мускавран тухнӑ автопробег сӗт ҫулӗпе вӗсем ҫак хӑнасем ултӑ регионсенче пулнӑ. Юлашкинчен вара пирӗн пата Чӑваш Республикине Мордовинчен ҫитнӗ. Халӗ пирӗн патра ҫӗнӗ сӗт завочӗнче пулса пулчӗҫ. Ну, халӗ вара кунта совещани ирттерме тӗллев тытнӑ. Мӗн обсуждать тумалла ӗнтӗ кунта? Ял хуҫалӑх ӗҫӗсем пирки сӗт туса илекен ял хуҫалӑхсем кунта пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта Мускавран кӑна мар килнӗ хӑнасем, тӗрлӗ регионсенчен, кам сӗт туса илессипе ӗҫлет, кам сӗтне тирпейлет, ҫавсем пуҫтарӑннӑ. Вӗсем хӑйсен проблемисене кунта каласа, пӗтӗмлетсе малашне правительствӑна мӗнле решени принимать тумалла тесе сӗнӳ парасшӑн. Сӗтлӗ авточупӑвӑн ӗҫне пӗтӗмлетмешкӗн Ҫӗнӗ Шупашкар ҫывӑхӗнчи Альтеевский агрофирмӑра пуҫтарӑнчӗҫ. Унта сӗт пахалӑхне мӗнле майпа ӳстересси ҫинчен калаҫрӗҫ. Паянхи ҫак автопробег питӗ кирлӗ. Эпир хамӑр республика шайӗпе нумай ыйтӑва татса параймастпӑр. Ҫавӑнпа та эпир ҫак шая Раҫҫей шайӗпе регионсене хутӑштарса ҫак регионсен чӑвашӑн кӑна мар, ҫавӑн пекех Мордовин, Чулхулан тата ытти хуласен вӗсен пурин те пӗр ыйту: мӗнле кӑлармалла ҫак качественный те пӗр качественный сӗт халӑх патне ҫитересси. Халӑх патне ҫитерме паян малтан эпир товаропроизводительсемпе ӗҫлетпӗр, колхозсемпе, хуҫалӑхсемпе, частный секторпа. Ҫавӑнта питӗ нумай кӑлтӑк ыйтусем. Пирӗн республикӑри выльӑх ӗрчетес тата сӗт индустрине аталантарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене Союзмолоко наци пӗрлӗхӗн председателӗ Андрей Даниленко хускатрӗ. Чи пӗлтерӗшли саманапа тан утса пырасси, ҫӗнӗ технологисене алла илсе ҫынсене паха сӗтпе тивӗҫтересси, терӗ авточупу йӗркелӳҫи. Паллах, хальхи вӑхӑтра лавккасенче темӗн тӗрлӗ юр-вар та пур. Унӑн 80 проценчӗ хутӑштарса тунӑ сӗт евӗр ҫимӗҫ, 20 проценчӗ ҫеҫ чӑн-чӑн сӗт. Унсӑр пуҫне ытти сӗт апачӗ, тӑпӑрчи е ҫӑвӗ, ГОСТа пӑхӑнмасӑр хатӗрленӗскер. Сӗте ҫул уҫса парар авточупу хӑйӗн ӗҫне вӗҫлерӗ. Анчах акци йӗркелекенсем чӑваш аграрийӗсемпе кӗске вӑхӑтлӑха кӑна сыв пулашрӗҫ. Сентябрӗн 16-мӗшӗнче вӗсем пурте Мускавра иртекен пысӑк конференцине хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Евгений Анисимов.